Borma zalim militari ókkol, tuáñrar fisé eri no diyum. Arakan Rohingya Salvation Army hondin eri no dibo, zetídin fán niki tuáñra Rohingya koumor hók no do. Yián zani loi, tuáñra zeçé zeçé asó, héçe héçe tuáñrar fisé fisé asé. နော်၊ ARSA ကို သူတို့များ ဖန်တီးလိုက်လား။ အဲ့ဒါကို အကြောင်းပြပြီးမှ အဲ့ဒီ အခု သူတို့ နယ်စပ်မှာ ဖြစ်သွားတဲ့ ကိစ္စပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကို ရည်ရွယ်ချက်ပြီးမှ လုပ်လိုက်တာလားဆိုတာလည်း သံသယဖြစ်နိုင်တာပဲ။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Añárar elakar hóbor táite, hotá táite, añára oinno mikkár ziyán situation asé, yían eçé añárar bútore anon munaseb no. Aijjar Mog bagir edde Rohingyar mosala abbar fúno. Aiyédde, yá soledde raitibar hotá. Goto raitta 19 tarikor din raitot zaga bar zagattú tará beci manúic ókkol ainné. Moge. Dhake bazare Thaireng ókkol asé. Itará Thaireng loiyóre héddur zuit no de tálla. Beci bezuitot foille súrai loibolla itaráre dhake duwa. Óucca noucca kengori no farile beci bezuitot fori gile goi. Héndilla dhake de, onora muúntu tikkini gori fúinno de óibo e bagir hotá. နားလည်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့် မင်းတို့ ငါတို့ကို ပြဿနာ မလုပ်ပါနဲ့ပေါ့။ အဲ့လို message ကိုတော့ တဆင့်ခံတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ လာပြောတဲ့လူတွေကို ပေးတာရှိတယ်။ သူတို့ဆီကိုလည်း ဒီ message တွေ ရောက်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ နားလည်ပါတယ်။ အခုနောက်ပိုင်းဆိုရင်လည်းပဲ ဒီ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်ပေါ့နော်၊ မောင်တောမြို့နယ် ကျွန်တော်တို့တပ်တွေ ရောက်နေပါပြီ၊ တော်တော်များများ။ အဲ့လိုဆိုရင် သူတို့ တောထဲဝင် လုပ်စားသမားတွေပေါ့နော်၊ လာတယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့က သူတို့ကို ပြောပြတာရှိတယ်။ ဒါတော့ သူတို့ရဲ့ လူထုပေါ့ဗျာနော်၊ ကလေးတွေရော လူကြီးတွေရော ရောက်တယ်။ အဲ့လိုဆိုရင် မင်းတို့ မစိုးရိမ်နဲ့၊ သူတို့ အရမ်းကြောက်တယ်လေ။ ရခိုင်စစ်သားတွေ လက်နက်အပြည့်စုံနဲ့ တွေ့တော့ ပြီးရင် တစ်ရာနှစ်ရာ မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်၊ နေရာတိုင်း ဘယ်နေရာဝင်ဝင် တွေ့တဲ့အချိန်မှာ Rohingya thaimot fouj ókkol, army ókkolore itará manúic buli no tháre. Sobse yián hoónor motolob óiye de ki, decóittare bol don, íin hodún manúic niki yián hoónor motolob óiye de, Rohingya army hoóde íin hodún manúic niki, yiánor motolob óiye de Rohingya hodún zat niki, yián hoón muúntu fúinno. Guñça decóitta thíyare bol diyé de yián. Na? Ar hítara loiyóre Rohingyaye fight gorí farai no faribó. Ítarar boro báiye hoódde. Hítara dase beci sokto, beci mozbut manúic, ítarar loi Rohingyaye fight goríyore farai no faribó. Ítara dase Rohingyare cóñço zati hísafe uggúa raké de fúañti. Ítara yó uggúa zati tóke na. En hoiyóre. Kiccú no gorédde. Fottí zonottú ekkán right asé, goríbolla ítara, ítara gorók en hoiyóre kiccú no gorédde. Lekin Rohingya de Mog zodi Moge de Rohingyaye bazile, Rohingya no faribó de yián, ítarattú zana asé, añára hoóde toó, tarare kiccú no gorí, Rohingyare kiccú no gorí re. Tar mane uggúa fiyára buli no tháredde. Ki loi hoi fare na? Koumi hodún dasik cis asé. Koumi honnín beci deri zobana óite duti, cúdi, ín koumor bútore asé, ínor zoriya. Baki yó Allah asé de hétallai, Islamor dinor mazé moilla asé de beci kiccú, ziyata táile nái. Kuffar ókkolottí, Mog Yuhudi ókkolottí, ziyata táile asé de beci kiccú, moilla nái. Ítara hétalla moribolla no sa. Ezzon moijjé en hoilé baki ín beggín dáiyore giyói. Baki ín beggín dáiyore zeddúr fare eddúr giyói. Hétalla dui sair zon zodi mari hoilé baki ín dágoi. Tóile tará ehón beci mozbut óiyore goto 19 tarikor din ratiya hoitó saádde ki, Rohingya damic ókkol asé fúañti, ítarar fúañti. Ín beci hom manúic, tuáñra zaiyóre tarare Gúñça elaka gíriyoré zor far far mariyóre fúrai felai faribá, en hoddúa. Ín Rohingya damic ókkolé cíñai didde. Étalla tara bec manúic aiccé, 20 zon, 40 zon hoódde héndilla no, aró bicí manúic aiccé. Añára information faiyí. Toh bicí manúic aiccé, lekin ín Rohingyalla kiccú no. Kiccú no de kiyólla? Rohingya ziíne ham goríbo, hítara honíkiyór motolob rakí gorédde no. Ítara zanná taraturi diyóre, hodún Allaye cis raikké dé, hoborot zaibo dé, duniyaittú foran zonor fóñtil fóñti, ítaralla hodún cis raikké, cóhid ókkololla tobka raikké. Yían tulóta hásol gorí gorí loi zaibo dé. Cóhid ókkolor foran gilé gomottor húr ókkole berai dóre bóli. Kobza goríbolla. Toi baki raká ikká de bicí hotá. Toi Rohingyatti ín lalsi de hétalla. Hín lalsi de hétalla, eçé ezzone fañssúa gorér, duwá gorér, uggúa gorér, ar hodúnotti gorí nofarer de ítarattú hásorotto bonno dórer. Íte etuá gorí faillé mui uggúa dólla no faillé mui hásorotto bonno dórer. Lekin hítarare kiyamotor maçor mazé Allaye hoduggún izzot diyóre hodún dibo de, cis yían ín dekíle hásorot goríbaré zu no táibo. Hétalla hín lalsi, din yían lalsiye, dase, Rohingyaye fight goré de, Musolmane fight goré de. 10,000 aileyó muúmenor muúnti, uggúa muúmenor muúnti kiccú noó. Fiñára 10-20 házar muúnti foijjé. Uggúa insánolla kiccú nái, hoóñriyóre ki goríbo? Lekin uggúa bola zodi muúnti fore, bola, bola, halas beggún. Dai. Ettór gaa yían loiyóre daiyóre hoikká zago honó hísab no táibo. Hodo honáttu hoóñriyóre fúlai fele, maki mari fele hoó zani. Baki Mogor hálot Rohingyaye zendilla cíkai der, héndilla gorér, Mogor kiccú hotá tará biccác nogoré. Rohingya bicí hom manúic en hoilé ítara biccác nogoré. Kiyá? Tabbe asé de héçe yó, bútore goilla ziín asé, tabber zoriya ítara Mog ókkol bicí mair háiye de asé, yar age. Yar age mani, Rohingya thaim, ehón Rohingya army zibá asé, ibár átor mazé tabber zoriya bicí mair háiye de asé. Tabber zoriya motolob, tabbe yá e fote dahái diye, ítara éçe no boiye, oinno zagat zaiyóre, ítara ziyót asé hoó, yót no táke, oinno zagat zaiyóre táke, ítara aiyóre yór mazé hámla goittó ailé ítara gíriyóre mare. Endilla, endilla bicí sekosto aiyé de asé. Tabber hotá no thíke de, hétalla guñça no lo. Noóile aré kiccú óito. Guñça tabber hotá mukammel no dóre. Tabber zoriya bicí nuksan háiye hétalla. Fight aró bicí óit fare. Aziya ratiya, haliya, foóru, inor. Kiyólla? Feñza feñzi bicí. Allahe onora zera Mokkar zobinot asó, bicí dua goró, hudude heramor bútore, aró endilla oinno oinno, de asé bicí kimoti zaga ókkolor mazé bicí dua goró, bec goríyore Allaye ziyán tarallai sóiyi ekkán tara aramot mazé táke. Kiyá ducmon hoóde hín hotókkonot hondilla biccác nái. Yíanolla bóliyore añára sairó dahottí hoto dóilla ducmonottí basibá, Rohingya ducmon, Bangal ducmon, Mog ducmon, Borma ducmon, tabbe etto dóilla ducmonottí basibá, becók Allah sailé fare de. Mani Allah sailé fare de. Aziya só kiccú Rohingya ókkole ki hoór, ekkuare furai giyói en hoil, ítar muk fura diyé, ítar muk furi giyói. Kiyólla, tuáñra ziyót yót no sole, beijjotta hailla abbaró matibó dode, hode Rohingya, Ataullah sáb óite cúru goríyore zedún asé bekkún ekkuare sairó dahottí gíriyore maijjé de, en hoór. Far uggwá mazé, ítara edún no táke, hedún manúic ó no táke. 10 zon, 15 zon, añctho zon, háñt zon, 10 zon. Héndilla manúic ínoré, ín de zan dibolla giyé de, tuáñlla giyé de, molla giyé de no, zan dibolla giyé de. Te tále hín cóhid óileyo tension nái. Rizik Allaye de de, fuzi aindóre Allah salaibo, no salaile Allar morzi. Tóile doiyus ókkolottí yián báfon accíl de, Hom se hom din inor mazé tarattú sukut ektiyar goron accíl. Hondinot Rohingya thaim oçolla hoijja awa zaiye buli hoi, bekkín mori giyé buli hoi, bekkín ene buli hoi, one buli hoi, ere tarattú uzon no don accíl. Doiyus ókkolottí. Toi tará yián donor zoriya hítara honikiyo no de yián sobut. Honikiyo no de, guñça zatir kamiyabi no saá de hítara. Zodi guñça zatir kamiyabi saito, hom se hom añára mari no farir, itará Mog loi maramari diyé, nize mair háiye, Mog loi maramari diyé, en hoiyé roilo, eddinolla óileyo kúcir matom banon accíl tará ducmon doiyus ókkolottí. Ítararé uldha mari félaiye, Rohingya army ókkolore hoóde sairó dahottí gíri óre mari félaiye, en hoi kúci gorédde yá. Yiánor zoriya sobut de, ítara honókiyó no de yián. Ítara honókiyó no. Ítara de asé, suáñragar bogar dóil. Kobi e dheilot, kobi o dheilot, kobi o dheilot. Honó dheil perfect hítarattú nái. Honó part hítarattú dóijja nái. Ítara zettú fa, zeçé fa, héçe boiyón, ziyót zai yót uron. Buzí faijjó né? Noóile hom se hom tarattú eddin zodi sukut ektiyar gorí no mati táito, tóile tara hom se hom maincé yián buzíto de, ítarar bútore Allar dhoró asé, dinó asé. Hom se hom no mate zotto dua óile goijjé, éilla ekkán buzá zotto no mate dua. Yá ítarattí kiccú arang nái de, doiyusottí ki arang táibo? Kiccú arang nái de, kiccú dinor motolob nái de. Koume Mogólloi maramari diyé en hoódde héçe háñcedde. Héçe háñcedde. Héçe tátta mozak gorédde. Tóile buzó, ítara honikiyor no. Ítara zindigir mazé ítara honikiyore faida di faijjé diyo nái, dibo diyo nái. Honó Mog Bormar loi maramari gorí baade fún giya giri faribó de. Honó Mog Bormar loi zaiyóre fún giya giri faribó de. Nuksan gorí faribó de. Mane, bas, yar bad ar kiccú ói no fare. Étalla zin koumor kamiyabi no saá, inore Allah taala hálak gorouk. Amin. Zine decór kamiyabi no saá, inore Allah taala hálak gorouk. Amin. Zine koumolla, decólla ham gorér, hítarare Allaye mozid barái douk, demak barái douk. Tarare Allah bola musibottú basai rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. မှာ သူတို့လည်း ဉာဏ်ရှိမှာပဲ။ ကျွန်တော်တို့ကို သူတို့ တိုက်လို့ မနိုင်နိုင်ပါဘူး။ သူတို့သိတယ်။ ကျွန်တော်တို့လည်း သိတယ်။ ဒီလူတွေက ဒီလူတွေနဲ့ ရန်ဖြစ်နေရင် ကျွန်တော်တို့လည်း နစ်နာမှာပဲ။